Tayu, di atas papan batang selisih, tampillah Datuk Seri kami menunggu bersama ucapan pengikat kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa basyiral mu'minin. Wa usalli wa sallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-akhul karim Dr. Muhammad Naim Trigama, Saudara Insinyur Zakiuddin, Timbalan Ketua Menteri, Susah Kerajaan Negeri, Ketua Pengarah JAKIM, Ashabus Samahah, Mufti, para hakim yang bijaksana, rakan-rakan yang saya muliakan. Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat meneruskan acara tilawah dan hafazan peringkat kebangsaan yang tentunya berubah corak dan penekanan dari tilawah biasa kepada suatu tahap hafazan dan dengan maksud untuk terus meningkatkan kefahaman dan amalan, bacaan dan kefahaman. Quran ini menjurus kepada wacana tentang sahihnya itu sendiri. Sebab itu, Quran memberi ruang menegaskan bahawa dari awal memang dicabar kesahihannya. Ini luar biasa. Ada para ulama yang menafsirkannya sebagai tradisi akliyah dalam agama, sehingga kan perbincangan itu diletakkan dalam Al-Quran. Tetapi pemutusnya itu jelas. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin, dan seterusnya. Ini mufti yang ramai, hakim ramai, jadi minta maaf lah itu. Baik, maknanya dari awal bila yang mencabar, Quran memberi jawapan. Apa yang disebut sebagai sahih kebenarannya, dan orang yang mempertikainya tidak mampu sama ada melakar ayat baru atau mempertikaikan kebenarannya. Tetapi ini tidak menghentikan percobaan musuh-musuh Islam dari sepanjang sejarah yang coba mempertikaikan kesahihannya dan menyatakan bahwa ada versi-versi yang berbeda. Menurut seorang sarjana yang dari India yang kemudian menjadi ketua Markas Islam Paris, Muhammad Hamidullah, pihak penjajah Jerman pada masa itu pernah menubuhkan Institute of Quranic Research di Cologne, di Jerman. Dan institut itu berpuluh tahun cari naskah Quran seluruh dunia, semata-mata untuk membuktikan kepada umat Islam bahawa sementara ada versi-versi lain Bible atau versi-versi lain dalam kitab-kitab agama yang lain, sama saja keadaannya dengan Al-Quran. Maka setelah begitu lama dikaji dengan segala upaya penyelidikan, sejarawan, pengkaji, hasilnya nyata tidak ada satu naskah yang boleh digunakan untuk menikam, mempertikai ataupun mengelirukan umat. Al-Quran itu kekal sahih. Puluhan tahun selepas itu, di Darussalam dan sekarang Tanzania, pada masa itu Tanganyika, Zambia,
seorang sarjana sastrawan pemikir Inggris terkenal, George Bernard Shaw, berdebat dengan seorang alim sarjana Islam, seorang dari juga berasal dari India, Maulana Abdul Alim Siddiqui. George Bernard Shaw ini kepetahannya luar biasa. Penguasaan bahasa Inggrisnya, pemikirannya itu dikagumi oleh masyarakat barat. Jadi dia mula dengan mempertikaikan, kalau benar bahasa Al-Quran itu bahasa Arab, aneh, karena bahasa inilah satu-satunya yang tidak boleh dimulakan dengan huruf besar, capital letter, yang tak tahu bila nak slow kerana tidak ada koma dan tidak ada colon dan tidak ada noktah. Jadi satu pengajian yang sangat sukar, satu bahasa yang tidak saintifik dalam kajian linguistik itu tidak dapat dipertahankan. Gempar dewan dalam perdebatan itu. Maulana Alim Siddiqui jawab, di sebaliknya inilah keunikan, keistimewaan dan kekuatan dalam bahasa Al-Quran. Kerana tak perlu huruf besar, kamu tahu bila nak mula. Tidak ada koma, kamu tahu bila nak perlahankan. Dan tidak ada noktah, kamu tahu bila nak berhenti. Quran yang kita gunakan memang ada tanda-tanda itu. Tapi yang disebutkan Quran dalam Lughatul Quran. Jadi dia sebut, you don't have a capital letter, but you know when to begin. You don't have a comma or colon. You know when to slow down. And you don't have a full stop. And you know fairly well when to stop. That is the uniqueness of the Quran. Now, saya bawa hal-hal yang sedemikian menunjukkan bahawa sejarah Al-Quran dari awal sehingga mutaakhir ini, percobaan itu terus. Jadi kita yang menerima mukjizat ini, manfaatkanlah untuk membaca, menggali, menghazam dan mengamalkan dengan baik. Dan janganlah umpamanya diperkotak-katikkan maknanya atau tafsirannya ikut selera kelompok atau individu untuk mempertahankan yang bertentangan dengan masalah dan kebenaran risalah Al-Quran. Sukar sekali ia dipertahankan. Besar sekali, gagah sekali percobaan untuk mengelirukan umat. Sekarang bila umat ada hasil ini, manfaatkanlah dengan baik. Saya sebut ini kerana ada sedikit pengalaman. Bila saya perkenalkan belanjawan Madani, daripada gagasan Madani, bagi saya gagasan Madani ini, dia terpancar dari keyakinan. Dia bukan suatu longgokkan idea berdasarkan kepintaran intelektual. Dan di teras-terasnya itu nilai dan akhlak. Maka kalau kita bicarakan kemampanan, sustainability, dia tidak ada makna kemampanan ekonomi kalau tidak dipertahankan dengan sistem nilai. Dari mana kita dapat sistem nilai itu? Dari dasar akhlak Islam yang berteraskan dan bertunjangkan Al-Quran. Kita bicarakan soal ihsan, rahmah, amanah. Itu prinsip-prinsip yang saya olah. Tentunya dalam masyarakat dan negara kita, kita harus mengambil kira supaya apa saja yang gagasan yang dilontarkan, itu boleh diterima bukan saja oleh masyarakat Islam, tetapi juga bukan Islam. Maka inilah kebijaksanaan kita mengolah supaya dapat terima baik. Baik. Apakah sanggahan? Biasa saja. Kita ini sifat baharu. Dan saya tidak punya pahaman dan pendekatan bahawa yang kita buat ini maha sempurna. Tidak. Maka boleh dikritik. Tetapi yang saya nak sentuh dan singgung pada malam ini ialah bila dikritik menggunakan ayat Quran. Ada seorang tokoh yang menyebut
dan menggunakan ayat Quran untuk menyanggah belanjawan madani ini. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Itu menunjukkan, kata dia, Perdana Menteri Keuangan menzahirkan satu belanjawan yang bertentangan dengan Quran dan Islam. Saya pikir aneh. Tentu bacaannya kebetulan yang membacanya kurang tepat. Jadi saya sambung. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ada sanggahan boleh. Tapi bila ayat Quran itu diperkudakan untuk melemparkan apa saja hujah, apa yang dipertahankan selama 1000 tahun, dan percobaan ulama dan ulama-ulama besar penafsir Al-Quran dalam mempertahankan kemurniannya itu, tentunya akan rusak dengan percobaan untuk memberikan penafsiran yang sangat dangkal dan remeh. Sebab itu saya mulakan tadi dengan membicarakan soal wacana yang pertahankan dalam Al-Quran itu sendiri, yaitu menjawab tomahan dengan hujah yang kuat, mencabar orang yang membawa idea-idea menyanggah Al-Quran itu untuk melakar atau menzahirkan yang baik. Maka dalam negara kita, dalam hal-hal yang sedemikian, sepatutnya kita pertahankan adab dan akhlak dan nilai, termasuk dalam keadaan kita berbeda. Saya baru bicara dengan Dr. Muhammad Naim tentang buku yang baru diterjemahkan dan diterbitkan oleh JAKIM, Adabul Ikhtilaf fil Islam, adab berbeda pendapat dalam Islam, karya marhum Syekh Taha Jabir Al-Alwani, Ustaz Sabiq, mantan profesor di Jamiah Imam Muhammad bin Saud dan juga pengasas Institut Ma'had Al-Fikr, Institut Pemikiran Islam Sedunia. Jadi mudah-mudahan kita memanfaatkan majlis ini untuk menggilap semula semangat dan keyakinan kita untuk menjadikan Al-Quran itu panduan. Dan tentunya bagi Pak Kerajaan Perpaduan, saya bersedia untuk mendengar termasuk teguran atau cadangan-cadangan baru. Tapi untuk menyatakan bahawa kami telah meninggalkan Islam, itu satu fitnah jahat. Apa yang kita lakukan dengan Menteri Agama yang baru ini, Dr. Pengarah dan lain-lain, ialah menambah peruntukan JAKIM. Dan saya bertemu dengan pimpinan JAKIM baru ini, memberi ruang yang jauh lebih luas yang belum pernah dilakukan di negara kita kepada mereka untuk membantu melakar, merangka dasar pembangunan negara berteraskan Malaysia Madani. Sebelum ini, termasuk beberapa tahun yang lalu dalam kerajaan, itu JAKIM itu kerjanya dakwah, latihan, termasuk menganjur bersama kerajaan negeri tentunya, tilawah. Tetapi dalam rangka rancangan Malaysia ke-12, dalam rangka belanjawan madani, dalam melakukan reform institusi-institusi kerajaan dan negara, JAKIM kurang berperanan. Saya di sebaliknya telah mengarahkan supaya peranan baik mufti atau ulama ataupun tokoh-tokoh di JAKIM supaya selari dengan perkembangan ini, supaya input mereka itu dapat memanfaatkan, dapat memberi manfaat dan mengangkat martabat, harakat, derajat negara kita. Terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.